Rau niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg hmov tshua, los peb rov qab kawm tshuaj ua ke na yom, peb kawm tshuaj ua ke. Cov no yog zoo ntxeev leeg los yog yus mus nplees tes nplees taw poob zeb tej qis ko taw los yog ntxeev leeg, ces muab cov tshuaj no yog peb yam xwb os. Yam thib ib ces yog cov no, nws yog cov nplooj zaub kab na, nplooj zaub kab tawg paj txi txiv li no na. Yam thib ob ces yog mos hav, mos hav na, tsob no yog mos hav, ces mos hav qhov no, ces nws tawg paj dawb li no na, mos hav. Ho tsob thib peb yog tauj dub xwb na, tauj dub uas peb ua ua noj ntawd, ces yog mob ntau, mob qhov loj pem hauv caug koj kuj qhwv kom ntau, muab nplooj mos hav los mus rau nplooj zaub kab mus rau cov tauj dub na, ces koj muab tsoo tsuag tsuag xwb txhob xwv li os, koj muab tsoo tsuag tsuag peb yam ntawd coj los sib xyaw ua ke, ces sawv ntxov ib pob, tav su ib pob, tsaus ntuj ib pob, peb pob xwb ces zoo lawm na. Qhia li no rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws tau paub tshuaj ntsuab kuab muag tsuas na. Ces kuv Muam Ntxhiab Looj zoo siab ua nej tsaug ntau na, ces leej twg tau pom tsis nyiam tsis ua li cas, nyiam lawv kuj pab share thiab kuj pab comment pub rau kuv, ua tsaug ntau na. Tsis hais hauv Facebook tsis hais hauv YouTube los nej kuj pab txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug ntau.